اصطفى من عباد من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت بالأنبياء والأولياء من أسراره ربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي زري وعلى آله وصحبه وتابعهم في سبيل النور. أما بعد. Terima kasih ulun ucapkan kepada sahibil majlis, sahibil bait yang telah memberikan kepercayaan waktu ulun untuk mengisikan acara pada siang hari ini. Yang ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, ketua masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Bermula ini adalah sebahagian daripada manaqib abah guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya, keampunannya, keridhoannya dengan berkah semua itu. Allah mengabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Adalah abah guru radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan ibunya. Maka ibunya radhiyallahu anhu diberi oleh Allah taala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama yang menuju ke dalam pangkuannya. Nah, ini nang bangaran wali dalam parut. Nah, ya kah? Artinya dalam parut itu sudah ada karomah, sudah ada keanehan, sudah ada keajaiban, itu ada. Nah. Dan juga ketika ibunya radhiyallahu anha sedang mengidam, ingin memakan suatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala akan keinginannya di dalam mimpinya. Sehingga keinginannya sudah tiada lagi manakala ia bangun daripada tidurnya. Karena Tuhan mauji lawan sidin saparanakan mama abah guru, abah sidin, ya kan? Diuji dengan kemiskinan. Jika hendak bata tukar sesuatu kada kawa, kada ada duitnya. Nah, tapi nangaran Allah Ta'ala bersifat ilmu, tahu aja sidin, maka di dalam mimpi dikabulkan Allah Ta'ala kehendak tersebut. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan fasilitas kepada wali-walinya. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Napa begeretek hati kabul. Cuma buan sidin itu supan pang minta dunia nih. Karena Rasulullah sudah mengatakan ad-dunya jifatun qadirah. Dunia itu adalah bangkai yang bosok. Nah, jadi sidin supan minta. Artinya sesusah-susah sidin tetap disandang, ditahan. Dan ketika mendekati masa kelahirannya radhiyallahu anhu, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau. Itu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tua abah guru keluar daripada kampung Karaton ke kampung Tunggulirang seberang. Nah, menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu daripada neneknya radhiyallahu anhu yang bernama Sofiyah. Dan di sana mereka tinggal untuk sementara waktu. Dipilihnya kampung Tunggulirang seberang karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Hal itu terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu yang tinggal di sana. Itu karena ada ulama besar yang penuh dengan karomah, ya kan? Itu. Lalu penjajah itu segannya memasuki kampung tadi, segan. Dan ketika radhiyallahu anhu dilahirkan ke dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah. Ketika itu matanya radhiyallahu anhu hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Serta tubuhnya pun membiru hingga neneknya radhiyallahu anhu yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Nah, jadi menurut kisah Abah Guru Bare itu jasidin aku dijalanakan Tuhan makam fana fillah. Jasidin. Waktu itu aku dijalanakan Tuhan makamnya makam fana fillah. Kan
fana fillah yang ada di dalam apa istilah-istilah tasawuf. Ada baqa billah, ada fana fillah. Jadi mulai keluar di parut sudah ada karamat sidin. Nah, dan dengan berkah doa daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuhnya pun berangsur-angsur merah seperti warna bayi kebiasaan, dan tangisannya pun mulai terdengar. Nah, berarti kalau dilihat sama ini modalnya murabbi mursyid sidin lagi bayi ini tadi Tuan Guru Haji Abdurrahman, Tuan Guru Haji Ado. Jadi Tuan Guru Haji Abdurrahman ini kai oleh Guru Badaruddin, Guru Sin Kadri, Guru Rasyad Pakaian Sidin, yang makom di Tunggulirang. Mbah model Habib Abu Bakar Segap ya kalau gersek dalam keadaan khalwatnya, siapa yang membangunkan khalwat Sidin itu Habib Muhammad bin Idris Al-Habsyi. Dia membangunkan, menyadarkan gitu. Nah jadi seperti itu ya Abah Guru ini tadi. Jadi seakan-akan ini adalah murabbi mursyid yang pertama lawan Sidin sama atur Sidin. Akan tetapi tiadalah beliau radhiyallahu an mau menyusu kepada ibunya, namun hanya mau ia mengisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah ini. Jadi di sini kan madetnya tuh, tarikannya. Jadi menurut manakib itu selama kurang lebih 40 hari kada menyusulun mama. Kemana? Dibawa ke wadah Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi. Jadi menurut kisah Abah Guru Bahari, mama berkisah ya Sidin. Apabila aku menangis bayi nih dibawa menyubarang disuruh wadah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tuan Guru tadi menjulurkan ilat. Jadi nenennya lawan ilat. Nah, coba biar 40 hari. Jadi menyusunya lawan ilat pada akal kanyang lah. Gimana kanyang? Iya kalau. Ini berarti kan ada sesuatu yang disalin. Pas saja bang, anggaran karamat Tuan Guru Haji Abdurrahman ini waktu Sidin dipenjara oleh penjajah Belanda, masukkan ke sel. Sekalinya di Tunggulirang tetap ya Sidin jadi imam, tetap ya mengajar. Pak habisnya Belanda nang bingung. Ya Belanda siapa yang kita tangkap tadi? Tangkap pulang jadi 2. Soalnya ada di kampung Tunggulirang mengajar ya pulang. Nah, aja Belanda siapa nih ini? Tangkap pulang. Kisah Abah Guru Bahari. Sampai 7 aja Sidin. Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi di dalam sel. Ujar Belanda bebas ya. Nah, itu. Jadi pas saja menyalin. Makanya kan karamat di antara karamat Abah Guru itu kan Guru Bakri bisa berkisah ulun. Aku dina aja Sidin, ujar Guru Bakri. Tak dapat Abah Guru di Madinah, di Arafah. Aku telepon ini di Banjar ada ya Abah Guru. Guru Hudori haratan tawab ya kalau mendapat Abah Guru. Nah ini tanda. Jadi mulai lagi bayi sudah menyalin kawalian karamat. Makanya seperti Abah Guru ini 100 tahun hanya muncul pulang. Memang kada kiamat lah. Dilihat tanda-tanda kiamat ini bilang menyeraput memang sudah. Ya ada. Ini kalau Rasulullah itulah Nabi akhir zaman. Rasulullah itu adalah Nabi akhir. Kadakah Abah Guru ini wali akhir zaman? Melihat keadaannya sudah. Mbah, ulama-ulamanya guru-guru kita habis banyak sudah. Ya Allah. Nggih. Tinggal kita ngene bang lagi sudah. Nggih. Jadi nama ya tinggal ma'amalakan ilmu Sidin, ma'amalakan wiritan Sidin supaya tetap terhubung bersambung lawan Sidin. Itu aja lagi. Ma'amalakan ilmu Sidin, ma'amalakan wiritan Sidin, harapan tetap terhubung dengan Sidin. Dan setelah beberapa lama Mbah nang menyusu nenen lawan ilat tadi.
Diketahuilah bahwa radhiyallahu anhu mau ia menyusu kepada ibunya manakala tiada ada orang lain di sisi ibunya, yakni yang bukan mahram. Nah, ini karamat Abah Guru ya Allah. Jadi mau aja nenen lon mama tapi asal orang kadadan nang bukan mahram lon mama sidin lah. Hah? Orang halat ya kan? Mau sidin. Takutnya kita ini ya Allah duduk di muka lawang sambil bekutuan nah pulang. Nang nito keluar sebiji. Nah, kelihatan orang lalu lalang. Ada nang sambil berjalan berpayung. Allah. Amun di Banjar itu ada sambil di dalam beca pian. Kasihan tukang beca ya. Ya tukang beca kada dilihatin wajir ya. Nah ini artinya bayi sudah menjaga syariat luar biasa. Makanya coba orang nang ziarah ini kan kalau melihat kan takdir ya Allah. Kalau orang ziarah ke makam Abah Guru harus sopan pakaian, babinian, dijulungi, tapi napa bahalai kah? Tapi bakurong ya Allah. Nah dijulungi supaya sopan. Itu laki-laki pada laki-laki, bini-bini pada bini-bini diatur. Ini Abah Guru. Artinya sampai sidin ke dalam kubur tetap menjagakan syariatnya Nabi Muhammad SAW. Pada zahirnya orang-orang sekitar situ juga menjaga, pada hakikatnya itu tadi karena hati sidin nang sama itu itulah nang dijohirakan oleh Allah. Karena perhatian Abah Guru menjaga syariat Rasulullah nang seperti itu. Dan adalah namanya radhiyallahu anhu ketika masa kecilnya itu Kusyairi. Nah, ngaran sini lagi kakanak adalah Kusyairi. Kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu anhu dengan Muhammad Zaini atas permintaannya sendiri radhiyallahu anhu. Karena mengikuti nama seorang ulama besar yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini ben Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggulirang tadi. Karena Abah Guru tuh ada kalau tadi nenen lawan ilat Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tuan Guru Haji Abdurrahman ini isi anak bangaran Tuan Guru Haji Ahmad Zaini. Nah lalu ngaran Abah Guru nang bangaran Kusyairi diganti menuruti ini tadi. Jaka ibarat anu telah Tuan Guru Haji Ahmad Zaini ini adalah duriyat pintangan nasab. Hah? Paham nggak? Tuan Guru Haji Ahmad Zaini adalah duriyat pintangan nasab. Tapi kalau Abah Guru duriyat pintangan nang karamat tadi, menyalurkan itu tadi, menyalinakan tadi. Itu. Nya sidin bahari bakesah. Aku aja sidin bamimpi lagi kan anak nang umur belum 10 tahun dah. Bamimpi nang ahlul kisah. Bamimpi Rasulullah. Allah. Ini Abah Guru. Lagi kakak anak sudah mimpi Nabi kita ya Allah yang lo putih sudah janggut maaflah minta maaf baru mencongol-congol lagi nih mudah-mudahan ya berkat sidin lah kada dimatiakan kecuali kita melihat Rasulullah bermimpi Rasulullah. Khawatirnya sama itu Jepang mennya kita kada tak mimpi lo Nabi khawatirnya kalau pindah begitu masuk kubur kita kada pinando. Karena Nabi Muhammad diutus Allah Ta'ala kemana-mana diantaranya menunggu di dalam kubur kita masing-masing. Makanya di dalam kalimat talqin man hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajmain. Siapa si dineng ini? Si dineng ini diutus bagi seluruh alam semesta membawa rahmat. Bagi orang nang pinando, bagi orang nang sudah mendapatnya mana? Nang kada pinando lalu ngalih. Maka itu adalah pertanyaan terakhir daripada munkar dan nakir. Nah itu nang rajin amalan. Ya Allah baca salawat berharap lawan Allah Ta'ala kada mati kecuali sudah berdapat lawan Rasulullah. Itu. Nah jadi sidin mulai lagi ke kanak sudah tamimpi Nabi. Tamimpi Siti Fatimah. Nggih. Mun kita tamimpi Acil Timah.
tamimpi Sayyidatuna Fatimah, tamimpi Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Berlima ahlul kisah. Nang di pangarnya nang di anu sidin lawan Sulendang sidin dah. Ahlul kisah. Nah wajar Nabi kita, man ahabbahum faqad ahabbani wa man abghadahum faqad abghadani. Siapa mencintai dzurriyyatku keluarga ini, maka dia sama mencintai aku. Siapa yang membenci dan memusuhi mereka, sama inya memusuhi dan membenci aku. Naudzubillah min. Mun kita telah ada di hati sifat kada ketujuh lun Habib lun Syarifah sikung majigin ada. Orang ketujuh, kenapa jadi ketujuh? Anu aja sih berhutang harus sing bayaran. Nah ini hati-hati. Sedangkan Rasulullah mengatakan siapa daripada dzurriyyatku nang berhutang lawan ikam kada dibarinya unda kena nang bayar akan di hari kiamat. Oh, apa? Jadi siapa nang dihutang sidin toyok lah, tapi balasannya, nah ini jadi sabar-sabar kita. Nah, barang siapa menyimpan kebencian terhadap dzurriyyat Nabi, walaupun sikung aja, maka matiinya dalam keadaan bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, mati maka bangkit kena dikubur di padang mahsyar, dikumpulkan lawan buah Yahudi Nasrani. Naudzubillah min dzalik. Padahal bersyahadat tak, padahal sembahyang, padahal pamuasa, tapi karena ada menyimpan kebencian terhadap dzurriyyat Rasulullah. Karena ujar Nabi tadi, siapa membenci mereka sama membenci akan aku. Ya mati beriman lah. Membenci Rasulullah. Semoga batin kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi abah guru ya kan? Di apa ngarannya di mimpi. Jadi waktu itu Jersidin anu Siti Fatimah, Sayyidatuna Fatimah menjulung kotak model kakuningan, model emas ya Jersidin kotak. Julung lon dia apa aja sih. Begitu dibuka ternyata dalamnya ya nang libasul khirqah, libasul saufiyah, pakaian-pakaian kawalian orang ahli-ahli tasawuf, surban, solendang, jubah. Nah kemudian Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain itulah yang memakai akan aku, dan keduanya ini mentasmiyahi aku dengan Zainal Abidin. Biar Sidin Bahari. Nah, lalu aku bakisah lawan mama lawan abah. Nah, lalu diambil kesepakatan siapa nang masyhur nang menjadi idola kecintaan masyarakat di masa itu, ya Tuan Guru Haji Ahmad Zaini. Itu. Kan ngaran sini atsan ku syadila. Nah, sebab mimpi tadi asbabun nuzulnya tuh kenapa jadi baobah, kenapa jadi berganti, karena ini tadi mimpi di antaranya. Lalu dinamai dengan Zainal Abidin. Lalu kesepakatan mama lawan abah diambil nama nang masyhur di masa itu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini. Nah, itu perjalanan sidin lah luar biasa. Kita ini pada mudahan bertambah cinta barang ya Allah. Tambah mengenal, tambah cinta lawan sidin tadi. Dan adalah hal radhiyallahu an waktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz. Jadi sidin dijaga akan Tuhan. Yakni dipelihara oleh Allah Ta'ala daripada hal yang tidak terpuji. Karena nang bangaran wali itu dijagakan daripada maksiat, dijagakan daripada nang haram-haram, itu nang bangaran wali. Ada kita ini rajinlah, nang ngaran wali itu bisa terabang gitu. Burung tuh bang lausnya terabang jadi wali aja. Bisa berjalan di banyu aja itik tuh bang. Jadi cerminan kawalian itu bukan di karamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Jadi kewalian itu andaknya apabila orang itu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutaba'ah lawan Rasulullah. Mutaba'ah lawan Nabi. Jadi kada melihat dari sisi khawariqun lil adat kada. Jadi abah guru dipelihara oleh Allah. Di antara sidin dipelihara, waktu sidin dibawa oleh kakawalan sidin hendak ke mana pasar Martapura. Di muka pintu gerbang pasar, Guru Seman Marina sidin menghandang sudah. Padahal Guru Seman ada di rumah. Nah, ini
Ini nang bukan ahli tasrif ngarannya. Ahli tasrif. Kalau ahli tasrif itu kau beberapa macam, kau beberapa ingong wajah pun kau berubah-ubah, itu ahli tasrif. Mun kita ahli tasrif paala paalu, kapala ngalo. Itu ahli tasrif. Maf'ilun, maf'ilani, dima pama ulun hendak kawin sekalinya. Ahli tasrif, nah kawa berubah-ubah tuh kawa. Seperti terjadi dengan Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar. Jadi waktu itu ada orang nak belang pada sidin, lalu masuk masjid. Ternyata di masjid tadi ada orang meminta-minta di barieh. Nah berapa ekong minta-minta. Sudah itu masuk aja ke rumah Habib. Bib, ada biasanya Bib di masjid pian tuh ada orang mau minta-minta. Jadi Jabib, ikam sebelum mendapat aku, ikam sudah mendapat aku. Bingung ulun, nah apa maksudnya nih? Sebelum ikam mendapat aku, ikam sudah mendapat aku. Bingung ulun aja. Nah aja sih nang pengemis tadi nang meminta-minta tuh ya aku nih tuh. Tuh aku. Nah itu nangaran ahli tasrif. Jadi kau berubah tak. Emang Nabi Khidir juga ya lah. Hari Kamis begini, hari Jumat begini, hari ada hal-halnya itu. Itu. Model kita ya sasar tapi sasar kelakuan, sasar bunga. Para juan pina meningkat, paanggapan pina meningkat, pina bakal lakuannya lah. Mendengar kisah Sayyidatuna Aisyah ya kalau dihambin oleh Rasulullah. Nah, apa tian ini bulik anak minta hambin jolon kai. Ngomong perang main ini tuh. Nah itu nangaran dipelihara. Jadi guru Seman mulia sudah mahadang padahal sidin ada di rumah. Itu. Pernah sidin dibawa pulang oleh keluarga sidin hendak melihat layar tancap di bumi merdeka. Kan di Martapura itu kan ada lapangan bahari itu kan, namanya bumi merdeka. Layar tancap. Jadi hanya tak duduki kami orang sidin. Akhirnya dapat kada jadi juga. Ada pulang nang membawa ke bioskop. Begitu masuk bioskop, listriknya nangaran mesinnya rusak. Bulikan. Keesokan harinya bioskopnya roboh. Itulah sudah. Nangaran dipelihara tuh nang semua itu. Dipelihara daripada pekerjaan maksiat, nang haram, nang makruh, sampai sesuatu yang kada layak dijagakan. Mbah model si Abdul Qadir Jilani ya Allah, sidin waktu itu menggembala sapi lah, gembala sapi. Nah jadi ujar apa? Ujar sapi bener, wahai Mubarak kada patut, pian maharagu ulun kada patut, pian itu untuk Allah, pian untuk Allah bukan untuk ulun. Han sapi bepender, artinya mah habisi waktu aja pian maharagu ulun ini. Mbah ngaran sapi sulmat merah ya Allah. Coba ditagor nang sama itu nangaran waliullah tuh ukurannya di dalam mutabaah mengikut Rasulullah zahiran wa batinan. Adalah hal guru kita radhiyallahu an sidin ditakoni oleh guru bangil. Deng ujar guru bangil. Ini lagi masih remaja sidin kan, pernahkah ihtilam? Tahu lah ihtilam. Tak kami ditilam. Tilam itu mimpi basah. Imbah bangun baal selawar. Tilam. Ya nang jerawat timbulan tuh ya Allah. Nah ya tata. Padahal mama abah aja paham pina jerawat timbulan tuh kawinakan ya sudah. Ya nang tadi bahasa tasrif tadi ya Allah. Pa'alu kepala ngalo na ya tata. Tahu kepala apakah? Itu Abah Guru. Lalu ujar Abah Guru kada bisa kae. Nang bangaran ihtilam mimpi basah ada pernah. Nah jadi ujar napa? Ujar
Abah ujar guru Bangil, itulah ciri wali kutub. Itulah ciri wali kutub. Ada pernah mimpi basah seumuran. Itulah ciri wali kutub. Lalu ujar Abah Guru Bahari, wali kutub itu adalah pasti orangnya sayyid. La yakunul kutubu illa sayyidan. Setiap orang yang menyandang wali kutub kada kawa kada sayyid, pasti darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tahabuhu kullul muluki jalalatan wa liman yulaqi bis salami qad ibtada wa tahabuhu kullul muluki jalalatan. Haibahnya Rasulullah itu menundukkan raja-raja di zaman bahari. Wibawa Rasulullah itu menundukkan raja-raja di seluruh dunia, seluruh alam bahari itu. Nah, lalu ujar Abah Guru Bahari, apabila ada ulama yang ditakutani oleh pejabat, raja, ya kan, presiden dan sebagainya, bilanya ditakutani oleh raja, presiden, maka ulama itu jisim wali kutub ngarannya. Khalifah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa lagi mengkada sidin ya Allah? Nah, itu. Karena Abah Guru waktu anak musyawarah kawin datang wadah Guru Bangil. Datang wadah Guru Bangil. Sekalinya ada wali Majidub Habib batati Lambong sambil batapak-tapakan Gubernur Kalimantan, Gubernur Kalimantan. Han, masa bujang sidun sudah jadi gubernur. Arti gubernur itu apa? Wilayah Kalimantan kewalian itu sidin. Kemudian di tahun kurang lebih 1900 di atas lah, 91, 92, 93 sidin pernah berucap, alhamdulillah ya sidin, Asia Tenggara sudah di bawah wilayah aku. Orang kutub nang sama itu. Padahal belum keluar lagi nang putra daerah berdua ini belum lagi. Putra mahkota, ya kah? Anak abah nih belum keluar lagi. Sudah wilayah Asia diserahkan kepada sidin. Coba biar. Artinya sandangan sidin beratan tuh. Sidin yang menyandang. Makanya film-film alam semesta itu ditampaykan lawan orang yang seperti itu garing menyandang. Mahaya akan kalau pina bala, kalau pina adab dengan sebab maksiat, dengan sebab kemungkaran, dengan sebab pekerjaan yang sia-sia, kalau pina Tuhan murka. Jadi ujar Guru Bangil, ya Allah, memendiri nama Abah Guru, deng doakan aaneh supaya diampuni Allah dosa. Jadi ujar Abah Guru, pintangan mana dosa pian? Pian marumah, pian kata bepender, pian ringkasnya minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ya bahasa kita telah kadang nang digawe kecuali ibadah kadang menggawe sia-sia apalagi maksiat. Pintangan mana aja pian? Nah, pintangan nang aku dibuka akan hijab melihat gawian ini, gawian ini, gawian ini. Gawian kulawarga, gawian murid, gawian anak angkat, gawian masyarakat dilihatkan. Padahal di dalam kamar aja cuma filmnya dilihatkan. Mahaya akan kalau pina datang azab dan musibah. Nah itu hamulahnya itu tadi sandangannya. Makanya seperti Abah Guru tuh pernah sidin 7 hari 7 malam kada baga guringan. Begitu ditensi darah jasidin 300/200. Mun kita napa? Hah? Mun mati kada cuma merebuk aja. Langsung dalam kubur kita. Pecah pembuluh darah 300/200. Itu karena ini panasnya sini menyandang ini tadi. Ada kawan amalannya apakah amalannya kada sampai seluruh betakon. Nah, niatnya umpat menyandangkan guru, umpat menggani sandangan abah asli. Karena kau guring gini, model kepanasan. Niatnya niatnya itu bang. Umpat menyandangkan abah guru, kada kau guring gini. Coba. Jadi nangaran kita makan satenya Abah Guru, wali-wali itu memakan cucuknya. Kita satenya sidin cucuknya seperti itulah. Karena apa? Al ulama arhamun nas bin nas. Itu paling kasih sayang. Nah,
Jadi la yakunul qutbu illa sayyidan. Setiap orang nang menjabat wali kutub pasti orangnya sayyid. Karena darah daging Rasulullah nang kau menyandang, nang menahan. Bangsa orang biasa, ujar Abah Guru bahari orang toh, padahal sayyid, ya kah? Makamnya kutub. Ada nang 2 tahun aja memegang wilayah kewalian mati, pagat jantungnya toh. Aneh aja sih. Mun Abah Guru berapa tahun sih menyandang itu tadi. Allah. Makanya ya Abah Guru kalsel kalian selamat. Nah, ya lah. Nya sidin sudah bedolo. Kemudian adalah orang yang pertama mengajari serta membimbing radhiyallahu anhu adalah orang tuanya dan neneknya sendiri yang mengajar akan radhiyallahu anhu ilmu tauhid, ibadah dan akhlakul karimah serta membaca Al-Qur'an. Jadi madrasah yang pertama-tama adalah di rumah sidin, lawan nini, lawan abah. Didikan tauhid yang paling mantap, yang kuat. Nah, didikan tauhid. Jadi ujar sidin cuma didikan tauhid tadi ketika terjadi sesuatu, ketika peristiwa langsung keluar ilmu tauhidnya. Itu, ya kah? Itu dengan halnya tadi. Contoh, waktu sidin disambati, Abah Guru disambati. Jadi sidin bilanya aku beparak lawan kawal-kawal berjauhan, dibadakannya aku tahi aku. Nah, coba biar karena baju sidin sebutin intonnya kada pernah berganti, maksudnya kada ada gagantiannya, batapas cuma gagantian kada ada. Jadi aku tuh dihina aja sidin. Bilanya bulek, nah ujar nini, ujar ayah aja sidin. Lain gawian makhluk cuai, itu gawian Allah. Ditarakiakan ke Tuhan, dikatuhanakan. Kada nang mencari siapa nang menyebut nyawa. Ya Allah, mudah kita semetok lah. Siapa nang menghina? Siapa nang menyembati? Tupangnya anak nang tentara toh. Aja sabar aja aja. Mendengar tentara lo sabar ya. Tadi pina mencari kan ada mencari siapa tuh ada. Ini saking napa? Nah, nangaran tafwid yang menyerah, taslim tafwid. Karena kan di dalam akhlak sama itu kalau kita disambati, kalau kita dizalim lah, itu hakikatnya kan la haula wala quwata illa billah, ya kah? La haula wala quwata illa billah. Jadi apabila kita itu melawan lawan yang menzalim kita, nah ini coba martabat kita, kedudukan kita kada bedanya seperti binatang. Coba lihat. Kalau anjing kita tawak lawan sandal kena kepalanya, ingin menyasahin Allah nang menawak dah. Kada sandal tuh nang diajarnya, sandal tuh nang diikutnya. Inya kada melihat lawan nang menawak. Itu anjing sama itu. Ular lah, nah kita kaih lawan tantaran, mahantam yang kita kada melihat di lawan nang manggarangan ada. Nah jadi apabila kita tuh melawan terhadap disambati, dihina, dizalim, kada bedanya kita seperti binatang di ketika itu. Nang ujar Tuhan ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Naudzubillah min. Nah, jadi adalah ilmu balawan. Nah, ini ampun Abah Guru sidin ada pernah balawan dihina kadi apa disambati. Ya makanya rancak bari ta. Aku tahu ya sidin nang menyambati aku nya bakumpulan di rumah anu katawan sidin. Kawan sidin. Bahan ngaran kasyafnya Abah Guru nih pian. Oh, kada diragukan. Ai mulai umur 10 tahun sudah kasyaf hisi. Umur 14 tahun kasyaf maknawi. Arti kasyaf maknawi itu kada ada nang diingat kecuali Allah habisnya. Orang nang diberi kasyaf maknawi sampai mereka itu mengatakan aku ngalih benar melupakan Allah Ta'ala, itu orang kasyaf maknawi. Terbuka yang dinamakan Futuhul Arifin. Umur 14 tahun. Jadi nang makam musyahadah, muraqabah, ibadah itu sudah. Kenapa? Sebab karena waktu lagi kanak sudah sedang dididik oleh Datuk Ali Junaid nang bakubur bermakam di Berau buyut daripada Datuk Kalampayan. Jadi waktu itu Abah Guru aku lagi kanak, aku bermimpi, ya kah? Awakku dibungkus lawan cahaya, lawan nur. Lalu putar, model derum tuh aja sini bulat. Nah, naik ke langit, itu ada kai. Pian siapa kai? Aku kai ikam jua, Datu ikam jua, Datu Ali Junaid Bro, nang bakubur di Bro. Nah di situ aku dapat dikir oleh
Dato Ali tadi ada 12.000 sampai 24.000. Masa kanak-kanak zikirnya sampai 12.000 sampai 24.000. Ahli zikir mun kita lagi ke kanak ahli bakaleker. Ya Allah, sidin ahli lagu, lagu apa aja. Mun kita ahli belogo. Tahu ka belogo? Tahu tak anjir yo belogo bare. Nang wa mallogo pada Jumatan lah tahu Allah. Jadi apa guru itu luar biasa sidin. Dididik oleh Dato' Ali sampai sidin di apa? Diperintah isyarat mengaji masalah Nur Muhammad ke Gadung sana. Tuan Guru Haji Muhammad Gadung merantau. Coba ya. Lagi masa nang anumannya belum ada orang nang mengajar urusan sampai itu. Sudah sidin dapat isyarat untuk mengaji masalah itu tuh. Nah, jadi kita ini tinggal cerita aja lagi ya kah? Mudah-mudahan bertambah cinta lawan sidin. Nah jadi akhlak sidin ini luar biasa. Di antara akhlak Abah Guru itu mengambil daripada Abah sidin. Ujar sidin pernah kami bawarong, Abah bawarong. Jadi nangaran bawarong atau bilanya orang duduk hendak napat teh ya, lapan teh. Berapa biji wadai sekian. Jual dululah. Waraknya arti warak itu apik benar masalah syubhat dan haram. Duduk berapa biji wadai, jual dulu seadanya. Hanya orang makan minum di warung Abah sidin. Mun kita pentolna kada kacucukan mah. Pahabisannya 10 ke 15 ya. Madai, jadi paman pentol rugi harus anda. Bakatnya apabila orang bakat bedulu ya Allah. Tuntung orang tadi duduk di warung sidin. Kan teh, kopi, susu kan kadang-kadang ada bapak basisa lah. Ada basisa. Lalu ujar Abah sidin, kupintanya lah sisanya. Kupintanya sisanya karena milik orang tadi. Artinya amun dibuang tak salah, membuang pun orang masih. Ya ada. Nah, kupintanya lah sisanya. Nah, dipintanya untuk kenapa? Dijadikan satu teh pada teh, kopi pada kopi, susu pada susu. Sagan siapa nih kalau pina ada buwan nang kada sing duitan lalu lalang di muka warung. Itu ditawari, kada riget juga. Kada beludah juga ya. Apalagi Rasulullah mengatakan siapa-siapa yang mengambil sisa orang beriman maka nang mengambil sisa tadi ya kah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala 70 kebaikan. 70 kesalahan dihapus dan diangkat derajat setinggi-tinggi derajat. Itu karena tawaduknya tadi. Abah Guru Bahari ketika Syekh Yasin Al-Padani datang ke Banjar, datang ke mana? Ke Ibnul Amin, pemangkih lah pada Mu'alim Syukur. Datang ke situ. Jadi singgah di Keraton. Jadi padanya kan kesurungan makanan. Jadi nangaran apa? Guru-guruan, habib-habiban ambil berkat bakas sisa makanan Syekh Yasin Al-Padani. Syekh Yasin Al-Padani. Ujar Abah Guru Syekh Yasin ini habib bangsanya Al-Hasani di sini. Nah, lalu nang lain tadi ambil berkatnya itu. Abah Guru Sokombol napa? Kobokan Syekh Yasin. Itu nah diminum sedih. Kobokan Syekh Yasin. Itu nang lain ambil berkat bakas banyu, bakas wadai, bakas apa-apa. Abah Guru Sokombol nang diambil napa? Kobokan. Coba. Artinya dasar kadada bisi merasa punya makam, punya ilmu, punya kadada merasa apa lagi? Merasa jadi wali maginnya. Ujar Abah Guru sampai ini kin aku alhamdulillah diberi anugerah oleh Allah kadada merasa jadi guru. Karena apabila aku merasa jadi guru berarti sederajat aku lawan guru kok. Tetap kelas aku adalah murid dia sidin. Oleh sebab itu ya nang rafa'ahullah Allah angkat sidin. Syekh Yasin Al-Padani. Nah itu. Karena Syekh Abdul Qadir Jilani itu ya kalau dalam menakibnya 2 tahun sidin menggugurkan nafsu sidin, mematii nafsu sidin itu dengan apa? Memakan sisa-sisa buangan orang di sampah. Jaka buah, jaka rote, nang bakulat-bakulatnya dah.
Nah 2 tahun aku melatih diriku supaya aku ini jangan merasa habib, jangan merasa alim, jangan merasa hebat, jangan merasa ini, supaya membuangi sifat itu tadi. Artinya sukutul jah wal manzilah, menggugurkan nang sifat nafsu keakuan itu tadi. Allah. Nah. Jadi kisah-kisah orang Bali itulah luar biasa. Makanya akhlak abah gula tuh, bilanya orang tuh anu batamu kalau lawan sidin, bilanya bulikan, sisa minuman tuh diminum sidin. Batawassul ya Allah berkat orang tuh baik sangka ulun. Bah, nang jadi belang tuh baik sangka kada? Baik sangka, dipadahkannya ulun ini alim, dipadahkannya ulun ini hebat. Nah berkat baik sangka mereka, ampuni ulun. Sama itulah perhatian abah gula. Berkat mereka nang datangan karena hatinya bersih, hatinya baik sangka, maka ampuni ulun. Ijabah guru aku bahari tempo tulak haji, aku hendak mengetahui siapa waliullah, mana waliullah. Sekalinya jasiden tengah ada di muka aku lewat orangnya behram, Arab behram. Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik. Hanya Arab bahasa Indonesia. Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik. Berarti ini senengaran wali. Karena wali itu tiada ada pandangannya kepada makhluk kecuali baik berataan. Sidinnya nang paling jahat, sidinnya nang paling kotor. Itulah kurang nang makom kawalian gade. Kada nang keakuan no ada. Mun kita yang langsung cium tangan dak. Ini mah berketahuan. Ada yang nang mencium bayi ngusan orangnya. Nah, hapus sejarah yang serampangan. Nah, jadi walhasil mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambah-nambah di hati kita cinta kepada sidin. Di dalam dunia kita dapat berkat sidin, di akhirat dapat syafaat sidin. Amin. Allahumma amin. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Sidin Nabi wa alin Nabi wa surat Al-Fatihah.